Merhaba arkadaşlar, bugün her gün klasman kasıyor. İlk maçımız. Her gün bir maç yapacağız. Çok başlıyor. Adamı böyle tutacağız. Barcelona'dan kalkıştıracağız. Bakacağız. Bugün bir ay bir güzel yapıyoruz. Sonra başlamak isteyenler yorumlara yazabilirler. Hello everybody and welcome to today's match. Destek maçı Barcelona kazansın. Maç başlıyor. Madrid. Serbest vuruş. Neymar'ın buradan golü var. Atanların yanı. Atacak yollarlar. Of. Bağlı geçemedi. Evet. Şimdi İsmail'den diyor. Kaçtı. Alex oynuyor. Böyle tekrar Tanrı'nın oynanması atamadık. Şimdi Ahmet serbest vuruş yok mu hocam? Hocam serbest vuruş yok mu acaba? Kovacic Neymar Sardık ediyorum. Şimdi Kovacic Neymar'ı çok iyi hata ettik. Dayat Upamecano topu aldı. Şimdi Neymar'dan kontrolü geçmiyor. Şimdi Upamecano aldı. Şimdi aşağıya geçmiyor. Sonradakine de olur ve taktikler geçebiliyor mu? Bizden çıkıyor zaten. Burada Madrid geliyor. Basın çıkarıyor onu. Neymar'dan hemen. Kaldırıyorum. Neymar. Hemen kullanacak. Hemen başladı. Virgil van Dijk. Çok iyi kısaltıyor. Messi Kovacic. Şimdi Neymar atamadı. Neymar bezlendi. Neymar. Topunu Upamecano. Dayat Upamecano. Messi.
Golümüzü izleyebiliriz. Bir sıfır önde çıkarsın maçımızı. Number 8, Lionel Messi. Şimdi çok Lionel Messi. erken zamanlarında böyle Lionel koyduk. Messi. There will be 1 minute added time. Evet tabii bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci araya açalım. İkinci araya açabiliriz başlıyor. Şimdi bir saniye nerede kaldı ve top taştı. Sayacağız. Şimdi top Neymar'ın Neymar'ı Eke ortaya güzel bir mücadele. Neymar'ı Eke ortaya güzel ve var bir mücadele. Neymar'ı Eke var eğlenceli. Klasman maçında 2-0 öndeyiz. Şimdi top önüne kalmadı. Daha topa bakıyorum. Böyle doğru. Böyle top oldu. Wolf. Çok sert. Olmadı. Sen şutumu gol olmaz. Şimdi Tunca aşağıya vurdu. Top döndü. Kovacic. Wow. Şimdi topu koruyor. Bakalım. Kovacic direkten döndü. Kovacic tekrardan Kovacic'in öyle fazla. Pamukhan'ı yiyebilirim. Tatlıktım. Pamukhan'ı öyle başlıyoruz arkadaşlar. Kovacic. Nefis pas attı Kovacic. Neymar Junior alabilir mi topu? Neymar kaydı ayağına doğru. Alıyoruz daha Pamukhan'ı. Kovacic çıkıyor. Kovacic. Yorulmuşlar. Forvetleri kanallarında. Şimdi top Lionel Messi'de. Messi. Kovacic. Kovacic aldı arkadaşlar. Kovacic. Şimdi offside. Dakika 82 arkadaşlar. Klasman maçımızda 2-0 öndeyiz. Pamukhan'ın pası. Lionel Messi. Messi birlikten döndü. Lionel Messi birlikten döndü. Arkadaşlar Lionel Messi birlikten döndü. Şimdi Kovacic alırdıktan güzel arkadaşlar.
100 minutes has been indicated. Evet maçın son tabağı. Maç bu arada bitiyormuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.